аскарш, суьйранна деша деза аскарш. Вай вайн защита хӀоттийна. И испытание шаьш хӀинца, и жин чудалар, и сихьр, и колдовство, и бозбанчалла, и бӀаьрг, ерриг испытание, Аллахьигара ма ю испытание. Аллахьигара хьо дарба лоьхуш валахь, гӀазкхийн маттара аьлча, глупо ду, Деле могушалле, Дала хьайн могушалла леларе сатийсар, Аллахьна Ӏеса хуьлуш волуш. Аллахьигара дарба лоьхуш ву хьо, цунна Ӏеса хуьлуш ву. Аллахь жоп луш дац, хьан доӀанна луш дац, я ахь лоьхуш долуш долу дарбанна дарба хуьлуш дац. ХӀунда дац, хьо Ӏеса хуьлуш ма ву цунна. Ахь деш долу къа сацадой ахь? Я Аллахь, со дохко вели хьуна, гечдехьа суна. ХӀокху хьан дарбанах дарба сатуьйсу ас, суна гӀоле ехьа аьлла, ахь и дой, тӀаккха хуьлуш ду и дарба. БӀаьрган шен признакаш ю, жин чохь хилла шен признакаш ю, хьагӀ лаьцнехь кхин ю, кхерийна валахь кхин ю. То есть хӀоранна шен-шен признакаш ю. Уьш муха гучуйовлуш ю? Адаман ахь рукъя доьшуш, оцу ша долу хӀуманна общий долуш долу рукъеш доьшу ахь цунна. То есть бӀаьрг балахь, жин далахь, сихьр, колдовство ялахь, хьагӀ ялахь, кхерийна валахь, хьакхавелла далахь жин, разный хуьлуш ду иза. ХӀоранна шен признак ю, ахь цунна рукъя доьшуш, и наблюдать веш, цунна рукъя доьшучу заман чохь, ахь муьлхачу аяте, муьлхачу доӀан тӀе кхаьчча цунна реакци хуьлу хьаьжжина, хьо билгал долуш ду, то есть иштта диагноз хӀотталуш ю оцу стагана. Цул тӀаьхьа и диагноз хӀоттийча, оцу диагнозе хьаьжжина цунна лечение язъеш ю. 95% могуш доцуш долу адамана дукха хьолахь Къуръан деш хиций, маларца Къуръан деш хи. Цуьнца лийчарца, оливковый Къуръан деш начитанный деш тӀехьекхарца, Къуръан деш долу моз даарца, тмин деш начитанный, Ӏуьйранна-суьйранна и маларца, то есть йо азкарш лардарца, йо иштта меттавогӀуш адам, меттавогӀу адам. Хийлас адама наггахь цӀа рукъя деш тоьуш хуьлу гӀоле хир. Нагахь санна дукха гена даьлла хьал дац цунна. Амма гена даьлла шарашкахь цо шеца и бала лелош балахь, цӀа шозза деш тоьа ца тоьа цунна. То есть и курс цӀа а яккха езаш хуьлу, шозза яккха езаш хуьлу, жимма алсам хан оьшуш хуьлу. Периодически. Периодически, да. Ну, леладан дезаш хуьлу. Ас цхьамма гайча, примерно, иштта ас тӀехь дан йиш хир ю яц. Хьовса ду, ваши. Абу Хьамза. Узурача, да, хьожа. Абу Хьамза, цхьацца мистер сан, цхьацца долча вай гергарчара, вижиша, дукха хьолахь, шен массарна а хӀоранна ша лело динна, хӀума чӀогӀа ма хетий, шен нийсо. Шена сихьр дина олу. Шен сихьр дина, цундела шен атто ца хуьлу, шен хӀара ца хуьлу, важа ца хуьлу бохуш, оцу хӀуманна тӀе бахьана дой, гӀеллой, иштта хуьлу кхуза, масала. Масала, стаг ламаз деш ву, ну, цунна сихьр дина. ТӀаккха иштта хӀуманна тӀехь муха ду иза, цунна хила йиш юй иза, и сихьр? Сихьр хилаш ма дай, но делахь и стаг, ну, азкарш доьшуш вац, ну, ламаз лардеш ву. Ну, марха лардо цо, тӀаккха стандартный главный дерг йоккху вай, вожа долу суннаташкахь долу доӀанаш ца лардо цо, иштта хилча муха хуьлу? Сихьр бес-бесара ду. Сихьр хьан могушалла талхе а ду, стаг зуда вовшийн къастадеш ду, боцуш болу безам бу моттийта деш ду, Ӏакъд олу цунах. Хьан боцу безам адамах и бу аьлла кхолбалийта, хьуна хьайн адам, и адам дезаш ду мотташ, и ца гича, и уллехь ца хилча, цунах хьакха ца мегаш хьол тӀе а воккхуш беш ду безам. Ӏакъд олу цунах. Сарф олуш бозбанчалла ду иза, ши адам вовшийн дӀасакъастадо. Хьан аьтто балахь, хьо аьттонах вохо, хьан кара ах ца кхачийта а ду, хӀуманна тӀехь мало еш хьо оцу хӀуманна тӀехь тӀе ца верзалуш, хьан куьг тӀе ца кховдалуш, тӀекховдийча со чекх ца даккхалуш, доладеш, духуш, галдолуш, иштта хила йиш йолуш ду. То есть бозбанчалла иза дукха хӀуманна лелош ду, дукха хӀуманна лелош ду иза. Бо иза рицкъ вуй тера ца доуьйтуш, Аллахьа язйина рицкъ далахь, оцу Аллахьа юкъ хӀотта йиш йолуш ду и жинашна. Пайхамара хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу дуьнен чохь мел долуш долу адам, жин, вовшах а кхетта, хьуна цхьа зен дан царна лиъча бо, Аллахьа хьуна язйинчул совдаьккхина зен язйор ма дац, дийр ма дац цара. Совдаьккхина зен дан йиш яц. Оцу Аллахьа хьуна язйина долуш долу зен ду иза, хьо лар ца валар, ахь бахьанаш лар ца дар бахьана долуш хила ду иза. Аллахьа хьуна язйинарг ду, цо совдаьккхина зен деш дац цара. Аллахьан лаамца деш зен ду цара иза. Лааман кӀелара дӀадаьлла дац иза. Но вай бахьанаш лело дезаш ду. Ца хилийта бахьанаш вай лело дезаш ду. Аллахьан тӀе боху берриг бахьанаш вай лело дезаш ду. Ца хилийта. То же самое, адаман бӀаьрг хила йиш йолуш ду, адаман бӀаьрг муха хуьлу? Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ал-Ӏайну хьакъ», аьлла пайхамар, бӀаьрг хуьлуш бу шуна баккъала. Кхечу хьадисехь боху, адам каш чу дуьллу шуна оцу бӀаьрго. Деди дӀадоккху боху маьӀна ма ду иза. Эмкал яй чу йогӀуьйту шуна. То есть адаман хила ца Ӏаш, хьайбан хила йиш йолуш ду иза. Даьхнин хила йиш йолуш ду и бӀаьрг буй. Хийлазо цӀахь бежане дӀалаьлла долуш ву, берстина баш баш ву, етта, хьан цӀа веача уже хӀун гӀо ца хууш, хӀаллаквала дӀаболу, гӀелла, бала дӀаболу. Оцу бӀаьрг хила йиш йолуш бу цунна. Говрана хуьлу, эмкалана хуьлу, бежнана хуьлу, уьстагӀана хуьлу, Цицкана любой хӀуманна хила йиш йолуш бу и бӀаьрг. БӀаьрг ца хууш, я хьогӀе, шин тайпана. Цундела ма аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Хьуна хьайн бусулба вешегахь хьо сецца волуш хӀума гича, цунна бӀаьрг ца хилийта, ма ша Аллах, ла къуввата илла биллах, алийша», боху пайхамар. БӀаьрг, хьагӀ бӀаьрг хуьлу, завистливый бӀаьрг. Иза опасно, чӀогӀа гӀо бӀаьрг бу иза, хала бу иза. Важа бӀаьрг сецца бӀаьрг бу. Сецца бӀаьрг муха бу хьажалаш. Даже сецца бӀаьрг оццул чӀогӀа хилча, хьагӀ бӀаьрг мел чӀогӀа хир бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана гӀуллакхе вахана, цхьа шен асхьабашца цхьана метте вахана, цигара цӀа вогӀуш йоьдуш, тӀулга тӀехьа дӀа а лечкъина, шен дегӀах хи кхорсу цхьа асхьаб хилла, дуьхьал ша-ша а ваьллина боху. Хьадис, иштта хьадис ду иза. Достоверный хьадис ду иза. Оцу уллехула тӀехволуш волу сахьабичунна и ша-ша ласта ма лестинехь, оцу стеган шурура кӀай дегӀ гина. Ва, цуьнан кӀай дегӀ аьлла-кх цо, сецца ваьлла цунна. Цо олуш лаьттачохь лаьтта охьаваьжна-кх ваша, бӀаьрг. И процесс гуш волу дехьа лаьтташ волчу асхьабаш тӀе а велла, и стаг охьаваьжнарг тӀе хӀума а хьаьжча, вадийна пайхамар тӀе а вигна, хӀун хилла кхунна аьлла цо. Иштта иза а хилира, и луьйчуш волуш, и ша-ша дӀаяхча, гаъ гина, хӀокху хьанехо цунна и элира, и охьавуьйжира. Хьавалийла, хьавалийна. ХӀара хьайн бусулба ваша хӀунда вуьйш ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БӀаьрго вуьй боху маьӀна ду иза. Ша дагахь хӀума долуш аьлла дацара иза. Ша сецца ваьлла аьлла дара иза. Вайн тӀаккха: «Ма ша Аллах, ла къуввата илла биллах», аллур-ю, ма ша Аллах. Ца аллур-ю. Вала хӀинца гӀагӀо я хьайн ламаз эций хьадахе аьлла. Цуьнга ламаз эцийта. И цо ламаз эцна долуш долу хи тхогӀун коьрта тӀе шаьш доьттина, когаш охьакхаьчна дацара боху хьалаатта дӀавоьдуш. Оцу хьадисо вайна гойтуш дерг массех хӀума ду. Цхьа хӀума. Бусулба адамна бусулба адамах бӀаьрг хуьлуш хилар, сецца бӀаьрг бу иза, хьагӀ бӀаьрг бац иза. И цхьаъ ду вайн цу Ӏамош дерг. ШолгӀаниг, и хьайна гича, и бӀаьрг ца хилийта ахь дан дезаш дерг: «Ма ша Аллах, ла къуввата илла биллах», или «Ма ша Аллах, табаракаллах». Цунна бӀаьрг ца хилийта и ала. Шиъ дуй? КхозлагӀниг оцу бӀаьрго вуьйш хилар. Оцу бӀаьрго адам дуьйш хилар гойту вайн цу хьадисо. ДиозлагӀниг. Уггар прямой путь бӀаьрг хилла волуш волу стагана бӀаьрг дӀабаккха, цунах хьалхаваккха. И бӀаьрг хьенан хилла вайна хаахь, цуьнга ламаз а эцна, вай цунна тӀедоьттина, цунна дӀабер ву иза, иншааллах. И уггар прямой некъ бу бӀаьрг дӀабале. Вайн мила ца хууш хуьлу кхелаца бӀаьрг хилла цхьана вахана, масалан, йоӀ зудбераш долчу вовшахкхетта, стаг, стагри болчу вовшахкхетта, цига дӀавоьдуш, цӀа веача, масийтта стаг хилла ца хьенан ма ца хаьа цунна. То в этом случае бӀаьргана именно и бӀаьрг дӀабалийта рукъеш доьшу цунна. Именно против сглаза долуш долу рукъеш дуй. Уьш доьшу цунна, Къуръан дешна хица лийча а лийча вайза, и мийла а муьйлуьйту. Иштта боху бан безаш вара. Я, масалан, хьенан бӀаьрг хилла хаьа, делахь оцу адамо ламаз ца оьцу, оьцур дац цо, или цуьнга эца аьлла вахча питана хир долуш ду. Хьо аса хьайн бӀаьрг хилийтина ала гӀертара хьо, со хьоьца хӀун дара бохуш, гена дер долуш, питана хир долуш ду. То в этом случае, и бӀаьрг хьенан хилла вайна хаахь, цуьнан ДНК йолу хӀума яц, масалан, цуьнан слюна хуьлийла иза, цуьнан маӀар хуьлийла, цуьнан чо хуьлийла иза.